Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ji mastor sáb, one uggwá Rohingyar new elected president hísafe zibá UN or mazé 30 September or mazé uggwá high level for especially Rohingya level or conference óiye. Conference ibár mazé onor ki ummid accíl ar híyan hondilla gorí óiye? Ji, cúkuriya, yián ekkán beci important, hás gorí añára Rohingya community lla, ar Rohingya community beci hope goijjíl, expect goijjíl ér bútore. UN óiyolóti UN historical or mazé endilla uggwá alada bábe koum uggwálla síra gorí nam di, endilla ekkán high level or mazé conference no óde ótolla. Yián or mazé foila añára beci hope goijjílam, beci expect goijjílam, añárar kessú result bair óibo buli. Ziyán expectation añár hás gorí accíl, yián óilde ei giya conference ibáttu añárar ekkán, hás gorí Rohingya repatriation olla ekkán honó ekkán torika, honó ekkán kanun neeli aibó. Ar ekkán óilde Rohingyar koum ibálla ekkán bála ekkán long term solution, mani peaceful tái fare de endilla ekkán UN ottu safe zone banai diya. Endilla endilla hodin hope goijjílam, zin hope ín aijja foijjonto UN or conference furai baade lóti aijjó ki dahá no za. But entu ekkán ki dahá giyé en hoilé UN or conference ottu, high level conference ottu just kessú hokkán dece ei Rohingyar livelihood olla buli humanitarian aid or uore zaiyóre kessú ki support goijjé, tiañ foicá dibo hoiyóre hána fina lla hoi. Te just eddur bela otta giyé, eddur loiyóre enough buli buzá no zar. Ei ki action or uore UN or zennúa safe zone asé, yáto R2P asé, ín diyóre Rohingya ókkol cánti bábe kene, insán hísabe kene, Rohingya ókkol Rohingyar decot, homeland or mazé keéngorí lagatar dignity, safety loiyóre insán hísabe zindigi guzari fare, yiánor uore duniyai joldir sáñte ei focus di, yiánolla action or uore aibo buli acá gorí. Tolla yián zehón no ór, tolla yiánor enough no óde yián buzá zar.